Part 1, 2, 3 hung kile thei kahi tapoi, kichai tai. Tu hi part 4 hiding ahin. Lunglut tah a hin ngaichai ding kahin tem kit uve. Ngai pan kit tau hite. Kapi in athina ding anei tah dan asei sei jengin, keiho se vang phatthei eiboh soh kei tauvin ahi. Kanaopa jong phamo lheh jongle kapi in phatthei aboh ding chu kanom mama jengin, hijeh chun kapa phone in kachennau khote haosapu kaphone in ahile, haosapu chun ahin lan, ken jong onem hiuvin kiphalam pumin, Hello, hepu, kei kahi e, Hoichingthem kahin. Gouminthang dinga a unu kahi. Kanao Gouminthang toh nei kihoumatsah thei ding ham, kati tan ahile, haosapu in jong, Chanu, in gamla hija, minute 5 ho joule hin phone kit o, mi kakousah inge, ati tan. Ole hepu, kakipah e, tin phone kathat tan ahi. Minute 5 jouvin kacall kit le kanaopa komin, Gouminthang, na unun nahin houpi nom e, ahin call kit tai, kihoupin, tin phone ahin pe tan ahile, ken jong, Boi, nadam jing lhon hinam, katin kadong tan ahile, kanaopan jong, Ipi nasei got ham, sei loi loi jin, ahin ti kit tan. Ken jong, Boi, hepi damlou alal in, thi le hin kikah in aum, lungset tah in hung suh lhon in lang, athi masangin phatthei kithum lhon o, tin kasei tan ahi. Ahinlah kanaopa in, Khoh tah hi chula, hiche tehse chavei chun phatthei eiboh da le kalainatna ding aumpoi, tin phone athei tha khum tan ahi. Kacall kit le haosapu phone neipa chun, Tukal ahin call kit le aumpoi, ana tipeh jiuvin, Hiche ho toh kihou din nei hung kou tahih uvin, tin apot tai, tin asei tan ahi. Ken jong, Ahijongle hepu, kakipah e, nei kihoumatsah jeh uvin, Pathen in phatthei naboh hen, damsot in hepu, katin. Aman jong, Ole chanu, kipa ume, dam tauvin, tin phone chu kathat lhon tan ahi. Kanaopan eihouna chu kagel le kalhase valin, lhase tah a kinoh dut dut a kakah le, kanun eihung lhemin kapi komin eipuilut kit tan. Nisim niseh le kapi chu kaumpi uvin, toh ding jong kadon tapouvin, insah inlhang ahe jouse ahung jiuvin, kapi chu ahung ve jiuvin, thilpeh neocha cha ahin choipeh jiuvin, kapi in jong phatthei aboh jin ahi. Jingkah khat matah in kapi chu amangpao tobang, mi toh kihou tobang aumin, kabonchauvin kathoudoh un, ahoulim chu kangai jule, mi toh phone a kihou abang jengin hitin aseijin, Utin, ikitepna ho chu nahet jing nalai hinam? Tuchanin kahe jingin, katunu jong anunga alhingsel tai. Tun kei hi leiset a kona chemang ding koncha bou kahitai. Hijongle mi kitah nahi leu, ikitepnau nahin molso tei diu ahi. Hichan asei jouvin amit ahin hahdoh in, Chingthem, ahin tin, ken jong, Hepi, kaume, tin akhut katuhpeh in, kakol le, Kadang achah e, atin, twilum kadonsah in, chomkhat a imu kit tan ahi. Ahung khah kit phat in kapa ahin kou kit in, Jangboi, ahin tin. Kapa in, Henu, nakoma katou jinge, ipi nasei nom ham? Atile kapi in jong ahin seijin, Jangboi, kei thi ta jongleng, nachanu Chingthem hi phatah a nahin jineisah ding dan dungjuia numei thilken ho jong lhingset a nahin kenpeh ding ahi. Agenthei ni, akipa ni chana navet jing ding. Nadam lhon lai sungsia, nachanu hi chaga banga nahin bol lhon lou ding ahi. Ven, nang dinga naninu ding ahitan. Ka upa jinu Lamtin in kajan mangin eina kimupin, ama vang ateh mong mong tai. Hichun nikhat le natunu chu katupa dinga kahung puisah ding ahi. Eikitepnau chu kamolsosah teitei ding ahi. Nanghon jong ana gel thei teijun, atin ahi. Nikhat le kei thi nung hijongle hetpi jingin, nani Lamtin chapa chu Thongsei Seipu ahi. Ahung thum tengule keiho kinopto nasa ahin, nahin phalpeh a kichen le kijonto nahin bol ding ahi, atin chujouvin kei komin, Chingthem, gollhang nahin dei, nahin ngai ijat in tam jongle, nagang Thongsei chapa toh nahung kichen ding, insung kiguijopna nahin suhtan lou ding ahi. Nagang chapa chu alim amel hoi hih hen lang, elbai chatmo ana hi jongle, najot jang pat jeng ding ahi o, atin ken jong, Henge hepi, nangin nei thumop bang bangin amahon eihin holdoh poupou leu, ana molso tange, kati le kanu le kapa toh Hoipi chunga, alu chunga kakhut u eikoisah un, eikitepsah cheh tauvin ahi. Aseinom jouse asei chai soh phatnin, aheina hu alhasam cheh cheh tan. Doctor in a katouvun, oxygen atopeh un. Hinlah avelin houpi thei ahitapon. Hitia iti kaboipi vang uva houpi thei ahilou phatnin, insah inlhang ho, khosung mi phabep kakou khom un. Maicham kasem un Pathen henga lhandohna chu kanei tauvin ahi. Hiche lhandohna kanei jouvun, ajing nikhon kangaitah kapi chu kum 102 alhin jouvin abeitan. Kapi abei phatnin kanaopa kakouvun, akhoteu haosapu phone in kahetsah in, hung teitei dingin kahil uvin. Hinlah message ahin thot in, sum kanei hih uve, hung thei ponge, ahin tin kapi ngaitah lungdamsa chu lhalal pum le ittah in koidoh ding kati tauvin ahi. Hichun ken jong mitlhi long pumpum in kavailhah in, Hepi, lhase lou jen in o. Leiset hi gentheina le kana gam ahi. Kahin ngaival jenge Hepi. Hijongle leiset gentheina mun dalha tonsotna nomsa ding nahi tah jeh in kakipah e. Leiset hi khat khat a kidalhahna mun ahi. Tun kangai je tin koukou jongleng hung kile thei le nahi tapon. Keiho joh phat khat le nakoma hung ding kahiuve. Che masa ngaicheng toh, Pa anga ana kilamto tauvin, tin tunin kahin lhadoh e. Hepi, leiset gentheina gam hi hin ngai kit tahih in o. Leiset a ilenkhom sung uva, nadeilouva kana um khah na, nalungnatna thei jouse nei ngaidam uvin. Kanaopa chunga jong nalhaset ding kahe e. Hepi, hijongle kanaopa suhkhel jouse chu kei suhkhel in gel inlang, ngaidam hin chan teijin, tin kasei tan ahi. Tunin insung mi chengin lunglhaisel in kahin lhauve. Kipah le lhamong in choldo tan, tin kapi chu kavui tauvin ahi. Kangaipen kapin eidalha jongle kanu le kapa jalin lungmonna le kinepna khat kanei jin. Hijongle kapi chu kamil thei pon. Adam laija kalhat le nalhon mun hon nuikhom lai ni lungin ahung lang jin. Jan jong ka imu thei ji pon. Kanu le kapa in eilhem ji lhonin, jan jongle kanu in eigimpi jin, eilhamon jingin ahi. Kapi bei jou lha gup ho ahung che man tan. Niseh le kanu in, Boiching, naji neidoh ding kagel le ka it val jenge. Naji nei tengle ipi ipi nadei jem seijin boi. Nadei chan kakanpeh ding nahi. Tua pon kakhondoh jat jong hi 20 aval tan, nang dinga kakhonpeh ahi. Tua jong kakhonpeh jing nalai ding nahi, eiti chun kanu chu kangong koijin kamitlhi kakithih in, kinuh dotden in kakap in. Heno, neilungset ji val jenge. Ken le imacha jong kabolpeh thei ji pon, hibanga nu pha kanei iti kavangphat hitam, tin lhasetah in kakap in ahi. Insung chu thip dildil in kahung um jing tauvin. Kei jong kanu le kapa jalin kalungmong lheh tan. Nikhat kapa in, Boiching, tuni Minthangte khoa haosapu chun eihin phone in, Kimjahoi chu operation a nao nei din hospital in aume, ahin tin, hoilai hospital ham katile, Civil Hospital ahi, ati e. Tun ga phone in lang houpi in, atin, phone chu eihin pen. Kaga phone le ima jong kisei lou laijin nupi khat in ahin ping. Nami nasa u thi dinga luma, holi jong nati pouve ong. Akintei pen in sum hin thot un, operation chu thil nom thil bei a gel nahiuvem, atin. Ken jong, hello, nang koi pen nahi ham o? Athu ala kihet chin louva kahin doh nom hi chu o, katin ahile, nupi nu lou chun, koi kahi, kahi lou chu ipi ding nati ham? Kimjahoi anu kahi e. Nang u in kujeh a kachanu thilo pai ding ahitai, atin. Ken jong, heno, lungkham hih in, Pathen in aphat phat nan hin ngaito tante, kati. Aman jong, Pathen in aphat phat nan hin ngaito nante, tia Pathen chu hung kumlha ding nahisah ham, ahin tikit tan. Chuphat in ken jong, ahi jongle o, damsel un, tin phone kathapeh tan ahi. Phone beh a jong houchampi thei hilouvin, loudspeaker a kakoi ahin, kanu le kapan jong ajah soh kei lhon ahi. Kanun kapa komin, Boiching pa, Boiching toh chen lang gave lhon ngap tang o, phamo belbul jongle, chapa chang khat a kinei a tia ahin sei le kapa toh kakivetto lhonin. Chuin ken jong, Henu, alim amel u jong kamu nom tapoi, kei chunga aumchan lhon jong katipon. Kapite ase thikun ngailutna beiya abol lhon jeh in kalung adam thei poi kati tan ahile. Kanu in jong, Boi, mihem in itoh ga cheh kikisan ahi. Nikhat le aman akisan thotho ding ahi, atin. Kanun hitia eisol sol lhon phat in kapa jong anomin, ani lhonin kei chu eitem lhonin, hijeh chun kapa kilhonpin Civil Hospital lang chu kajon lhon tan ahi. Kagalhun lhon le admit cha jong abol pouvin, Kimjahoi chu la apeng peng jengin, aumpi jong koima ana umpon. Ajipa chu hoiya che ahi jong kahe lhon pon. Agang lamin admit kabol in operation room a atollut tauvin ahi. Akichai kah aseuvin kangah lhonin, hinlah Gouminthang kakimusah anom lou jeh chun kapa toh hospital pam langa kikisel lhonin, kangah lhonin. Nilhah lang nidan 3 velin ahung kichai tauvin, nao chu numei ahi atiuvin, hinlah kagave lhon tapon ahi. Hospital bill lhingset in kape lhonin, naosen pon ding ho toh angaichat diu imama kasuhtup lhonin kahung kile lhon tai. Hiche kal chu phone in jong kahou tapouvin, kakihepha tapouvin ahi. Nikhat kanu le kapa chu kanu sopinu, kanu neo damlou ve dingin achedoh lhonin, kachanga in a kaum le kalunghel lheh jengin, kaponkhon chu kajo tah jin, ajung ho kakhui jin, kamitlhi kakithih thih in, katouna munin kana imu tan, kalulu jah jah jeng tan ahi. Hiche pet chun kaleitol tauvin, car thahsat khat ahung kingan ahile, kakingvalin kachom mang dehchat jengin, kiphalam le jachat pumin gate kagahongin ahile, melhetlou upa te thim khat in chibai eina bolin, ken jong insunga ahung lut a kichol din kana temin ahi. Upa pa chun, "Hilai hi Pi Lamphal te in ham?" tin eidongin, "Henge, hepu ahije," katin ahile, "Ahile nang namin ipi ham, chanu?" atin. "Hoi, Chingthem, Chingthem kahije, hepu," katin. "Ahile Pi Lamphal chu hoiya um hitam?" eitin. "Lamphal chu kapi ahi, ningkum chun abeitai," katipeh tan ahi. Upa pu in jong, "O, chanu, kei kahile Thongsei kahin, Pi Lamphal chu kanu sopipa jinu ana hi. Kei dinga kapi ahi. Chanu, insung thu ho nahet lou maithei ahin. Tuhin kanu chu tehsepi mong mong ahitan. Nang puiya eihin sol ahi, ni thum masanga hung kipandoh kahitan. Thinglhang kholang geiya kagahol le, hilai hi ahi atiuvin kahin jot kit ahi. Lungset tah in kigo ngal jengin, napi in eingah lal tauve," tin asei tai. Ken jong, "Hepu, namin nasei le kapi in eina seipeh kaja khai. Hijongle kanu le kapa ngahdoh masau hite. Kanu neo damlou vea che ahi lhonin, ahung lhun masang lhonin, an honin kating, kihoukhom u hite, eijahda lhon lou hel ding ahi," tin asei tai. Upa pu in jong, "Koi ham o, nanu le napa chu? Napa chu gal laiya abei hitalou ham? Nanu jong abei thu kana ja khai," tin alungdong lheh jengin. Chuphat in ken jong, "Ahi nai hepu, kapi in adam laijin kapa min kibahpi khat chapa in akisemin, amani chun eingailu mama lhonin, kei jong cha eikisem lhon ahitai," tin kasei tan ahile, upa pu in jong, "O, chuti ham, apha lheh jenge. Hepu neiti hih in, hepa ahiloule hegang neiti, chanu," atin. Kanu le kapa nga pumin an kahonin, Pa Thongsei le agari tolpa jong kakisilsah in kakigong tup tan ahi. Nilhah nidan 3 lah in kapa teni ahung lhungin, phat chomkhat thil umdan ho aseikhom u, akihoulim ule, Pa Thongsei chu in langa kon ahin kou kou jeng phat in, kipatdoh ding kati tauvin. Hijongle kamong mo valin kanu le kapa jong kakipui tha tai. Jan khovah in car a chun kakitol un. Jingkah nidan 3 velin nanin kagalhung tauvin ahi. Gari a katou chu kacholin ka imut so toh. Kagalhun ule, in a chun pastor jong mipi phabep toh aumun. Asun ajan a atou khovah api jing u dan ana hi. Kei chu eisutheng loi jun, mouvon bang le khat in eivonpeh tauvin. Ipi bolgo ahiu jong kahet lou lai ahi. Hichun indan sunga tehsepi khat ateh dan dan, akhup le akha kimat hel ahitai. Pa, eipuipa chun Lamphal tunu chu ama hi ahitai. Henu, tin akol in, ha seijin ahin seijin ahile. Tehsepi chun, tunu nahung hitam, kei napi Lamtin kahi. Insung kiguisopna dol a tunia hi, katupa Lenginson Boisan toh kagop ding nahitai. Kei hi thi ding koncha kahitai. Nangma ngah maimai a hai nalai kahi, ahin ti chun, kapi kageldoh in. Tehsepi chu kalungset val in kakolchah khen in kakap tan ahi. Chomkhat jouvin Tehsepi chun, tupa Boison, ahin tile, gollhang khat ahungin, mouvon in akivon pumin Tehsepi khut chu atintuh in. Chuphat in Tehsepi chun, gollui thuchih tampi aseijin, phatthei eiboh lhon in pastor pa chu ahin kouvin, Tehsepi angsunga chun eigomdoh tauvin ahi. Tehsepi chun, hiche katute ni hi ahin sukhen khen chu gaosap chang hen. Pathen in amani hi damsunga dinga agop ahitai. Insung kiguisopnan hung pang jing lhon in, naso nachilhah lhon chunga ahsi jat twikhanglen banga nel di jat hin pha in. Hin pha lhon in pung lhon in, Pathen janggopsa chu mihem in sukhen hihen. Thina teilouva nahung kikhen lhon le, cha hinglouvin nani tah lhon in, achingin um jeng lhon in, nadamlai kumkho sung lhon a nakikhen lhon nadi jidang neithei ding nahi lhon tapoi. Tunia kakihahselna jouse aboncha eihetpeh Pathen hing jing ahi, tin kamalphei chu ahin kikhap in, lungmong le kipah in alum tan ahi. Atupa Boison toh kei jong ka angsungin kitip lhon in, tin eikitipsah lhon tan ahi. Khovah thin thin in eigopnau kin chu akichai jin, hinlah Tehsepi chun kei le atupa chu eilhakang lhon tapon. Pa Thongsei chun kanu le kapa chu akailut in akol in, nu le pa a kanei dan ho aseipeh le, Tehsepi chu akipah lheh jengin, kanu le kapa jong phatthei aboh in, Tehse ahi toh, amit in kho jong amu lou, akol in jong kho aja kit lou. Hasei a sei ji ngai ahin, kasei nom atam vangin kahoupi thei tapon ahi. Hitia Boison toh eigop lhon phat in kapi chun, tun vang kalungtup kamolso tan, thi jongleng lungdam sel a thi ding kahitai, tin kipah tah in aum tan ahi. Eigop jou ni ni lhin in kapi chu ahinkho abei tan. Athi kon chun amai chu avahset jengin, kipa melpu tah in aumin, kapi lungdamsa kakoidoh tauvin, ajingin jong kapi opna kanei jun, kanu le kapa jong akile lhon tan ahi. Jinei kihita jongle kajipa jong kahou ngam jipon, katehpu jong kangamsung jipon. Kajipa toh ol ol in kahung kihou pan lhon in, akigomsa kahi lhon vangin nupa hinkho kiti chu kamang kha nai lhon pon, kani tah lhon in, akimu kha lou cheh kahi lhon in kakijachat toh lheh jeng lhon in. Hapta khat jouvin kapan eihin phone in, Boiching, nanao Minthang in nahol hol e, hiche number ahin ana houpin, tin number khat eihin pen. Kaga phone le kanaopa chun ahin pick in, Hello Minthang, ipi dia neihol ham, tin kadong tan ahile, He u, tin aban seibe louvin alhisoh tan. Ken jong, Minthang, ipi nasei nom ham, tin kadong kit in ahile, He u, khatvei kakimupi nom e, ahin tin. Hitia he u eiti khalou, tua he u eiti chu kagel le, kipa le lhaset kakom in, kalhi ana longdoh man tan ahi. Chuin ken jong, Boi, neikou kou da tan, nagel toh kabang tapoi, tin phone chu kathat in, lhaset tah in kakap tan ahi. Hichun kajipa Boison chun alunghal a kap eihisah in, eihung lhem in insunga eipuilut tan ahi. Katehpu chun eihin kouvin, Mounu, ahin tin, kagache le hitin asei, Naoching, tuni le nanu puiya kache ding ahi. Natehpi hi lhamasa a chu a inlang uva kholche ahin, network umlouna mun ahin, napi bei jong akihetsah naipoi, atin. Chuphat in ken jong, Ahile hepa, tuni nahung kile man diu hinam, katin ahile, Henge, bus station chan bou kache ding ahi. Ama ahung lhun vah le hung lhung pai tavinge. Chule Naoching, kasei nom tah chu, natehpi hi alungtup hahsa maithei ahi. Hijongle ima jouse nagel them ngai ding ahi o, atin. Ole hepa, mihem chu lhinlelna neilou akium pon. Hijongle nanghon jong eihethem jiuvo, katin katehpu jong car in alut in ache tan ahi. Ka u Boison toh kei bou kaum tan. von ho ka hetup in, kei mi genthei, mi hausa, mi nomsa te insunga ka galut chu machine manchah a jing angai jin, aboi ji jong ka he ji pon. Ka jipan eihin kouvin, Boiching, ahin tin. Hoijo he u, hilai a von ka som e, ka tin ahile, washing machine um a, chula hin choi jin, machine in sop hite, atin. Ken jong he u, kei mi genthei washing machine ho chu ka man kha lou, abol ji jong ka he poi, ka tin ahile, hungin boi, ken hil nange, atin. Von ho chu ka dom lhonin, abol dan eihil in, ka ol lheh jengin ahi. Ka kijo phat in ka jipan ka hinkho man dan ho eidoh. Ken jong lhingset in ka seipeh in ahile, hitin asei jin, Chingthem, lungset setna um e. Itia kihe kha lou chi ihi jong jongle, ken vang ka pi ka ngailut jin, ka pi in eipuipeh in ahi. Ka hin dei jin, ka hin lungset lheh e. Nangin jong nei deimo khat a jongle chun, hepi koma kihahselna inei tah jin, alou thei louva hinkho lhuma kicheng ding ihi tan. Boi, thil jouse aphalam in gel jeng o. Ken vang ka mu masang chun hibang hin melhoi jin tin, kidei jin te tin jong kana gel pon. Hinlah nahung lhun jan chun, ka hinma konin deimona ka nei pon, ka mit a ka mu jing. Nungah adang ho sangin ka hin dei jo tan. Ka pi thu kana ngai hi ka kisih hih be, tin asei tan ahi. Abanin jong ijemtia nangin nei deimo a, jidang nanei tah jongle, ken vang hepi nei tepna lhon ka tuhchah jing ding ahi. Nang tailou jidang nei ponge, ati tan. Chuphat in ken jong he u, nei lungset ka kipah lheh jenge. Hijongle, atin ahile, part 4 jong chu ana kichai kit tan ahi. Part 5 final episode hiding ahitai, ana ngah hat u te.